गाह्रो छ, त्यस्तै छ बाटो। सबैलाई जय मसीह। Praise the Lord. मेरो नाम चाहिँ मानसिंह मुक्तान। My name is Manching Muktan. मेरो घर चाहिँ हेटौँडा मकवानपुर नेपाल। My home is in Hetauda, Nepal. प्रभुको अनुग्रहले हामीलाई यो ओपनाइजबाट हामीलाई बाइक पाउनु भएको लागि धन्यवाद। By the grace of God, we have got the bike from the Organize. We are very grateful. अब 3-4 घण्टा 5 घण्टासम्मको समय हिँडेर जानुपर्ने ठाउँ छेउमा अर्को झुन्डमा सेवा गर्नुपर्ने। So I'm doing my ministry by walking for 5 hours, 6 hours until today. अनि सुसमाचार प्रचार गर्नका निम्ति Also to share the gospel, I've been walking for many hours. यो बाइकद्वारा धेरै सजिलो हुन्छ भन्ने मलाई विश्वास लागेको छ। So now that I have got the bike, it will be very convenient and easy for me now to share the gospel and to the ministry. हुन्छ, धन्यवाद। Thank you.